Bonjour à tous, heureux de vous retrouver à ce nouvel épisode de Sport et Nutrition. Si vous nous suivez pour la première fois, ce programme, c'est chaque jeudi entre 10h et 11h sur la radio qui mouille le maillot 91.9 FM. Nous sommes également en live streaming via www.sportfmtg.com. L'émission est aussi postée sur notre chaîne YouTube Sport FM TV. À ce nouveau rendez-vous, nous parlons de la nutrition des enfants. Mais bien avant, nous allons achever l'émission animée il y a une semaine sur les femmes enceintes. Quel type de sport est adapté aux femmes enceintes? Avec moi en studio, des naturopathes et nutritionnistes, Buffalo Lambert, bonjour. Bonjour Romao. J'espère que tout se passe bien à Africa Fitness Time. Hyper forme, tout se passe bien. Ça nous rassure. Maître Asiale, Nyabeti Tiaga, Ndi. Leko, Tsevietɔ ɖe. Tsevietɔ fɔ. Wodo gbe ɖe mi lo. Mi xɔ abe gbedoname. Mía tasɔmɔtɔwo keke davietɔwo le gbedoname mi. Mi xɔ abe gbedoname katã. Mi gba va ɖo ye. Mi va ɖo atsia gɔme. Nka ɖe dzi nyɔnyɔ gba le akpɔa me. Oo, nu le akpɔa me. Míata mi megbe tenɔnɔ la. Si tout va bien, nous aurons également James Doudi qui s'adresse aux anglophones. La mise en onde de cette émission est assurée par Olivier Koudjo, OK, derrière la caméra. Et l'homme à devant, moi c'est Romo Yetor, sport et nutrition sur la radio qui mouille le maillot. Merci de rester avec nous. C'est parti. Le meilleur avec Sport FM. Vous suivez en ce moment Sport et Nutrition. Et gardez votre poste toujours allumé sur la 91.9 pour avoir plus de connaissances en matière de santé naturelle. Buffalo Lambert, avant de rentrer dans le vif du sujet, y a-t-il un mot à placer? Je voudrais dire bonjour à tous ceux qui nous écoutent, celles qui nous écoutent d'ici au Togo, ailleurs, dans les autres pays. Je voudrais dire un merci à notre PDG, président fondateur de cette radio, et bonjour également à tous les techniciens, sans oublier notre stade de l'ombre et les autres qui sont de l'autre côté là-bas qu'on ne voit jamais à la télé ou dans notre chaîne émission que nous animons, et que nous animons ici tous les jours. C'est ça. Ceux qui nous écoutent pour la première fois, vous avez fait le bon choix. Restez avec nous, ne quittez surtout pas, surtout si vous avez une femme enceinte ou vous venez d'avoir un bébé. Nous avons des informations très importantes à vous livrer ce matin. Alors Buffalo, une activité sportive est-elle nécessaire pour une femme enceinte? Absolument oui, bien sûr. Il n'est pas question d'arrêter le sport, le temps de tomber enceinte et pendant toute la grossesse. Il suffit de trouver une activité physique douce, adaptée à votre âge, à votre poids, et le tout est joué. L'on peut pratiquer une trentaine de minutes par jour, comme la marche ou les travaux ménagers. Les travaux ménagers, c'est aussi du sport pour les femmes et les hommes. En dehors de cette marche ou des travaux ménagers, on peut également aussi faire de la natation. Si vous savez nager, c'est bon. Dans le cas contraire, vous prenez un prof pour vous entraîner. Je ne vais pas conseiller une femme enceinte de faire le vélo. Ce n'est pas interdit, hein, mais ici, l'état de nos routes, ce n'est pas bon de le faire. Ou à défaut, on peut faire le vélo chez soi à la maison ou dans une salle de sport. Les précautions, s'éloigner des chats et des lapins. Les selles du chat et du lapin peuvent transmettre le parasite responsable de toxoplasmose. Une femme enceinte qui contracte ce microbe peut le transmettre au fœtus. Les conséquences peuvent être une naissance prématurée, une cécité de l'enfant ou une fausse couche. Il est donc recommandé de laisser le nettoyage de là où les animaux se couchent ou dorment à votre conjoint ou bien à vos amis ou collègues, ça dépend, ou des frères à la maison. Pas de jardinier, c'est-à-dire pas jardinier sans les gants. Si vous avez le jardin à la maison, une femme enceinte ne doit pas aller tailler les gazons et autres avec la main, même si c'est avec la machine, hein, ou bien avec les tondeuses, tout ce que nous avons là. Elle ne doit pas faire ça sans porter les gants. Ou à défaut, si elle va faire sans porter les gants, elle doit pouvoir se laver les mains après avec le citron. Ou bien, il y a l'orange là que maître m'appelle tout à l'heure en offre. Le citron là n'est pas lisse. Tadanti, alors Tadanti Alenti. Ou Alenti. Alors, Je ne sais pas comment on appelle ça en Toka français, hein, parce que c'est une orange assez spéciale. Et je pense que ça mérite une émission un jour sur ça. Pourquoi pas? Si mes professeurs me l'accordent, hein, parce qu'ils refusent d'autres choses. Alors, cela, et puis, la femme enceinte doit laver les légumes et les fruits abondamment avant de les manger. Avant de les manger. Sinon, l'enfant peut avoir des problèmes. Malheureusement, au Togo, les pesticides qu'on refuse ailleurs, c'est inondé sur le marché ici. J'en ai vu ce matin à Agbatopé. Voilà, c'est des choses qu'il faut interdire. En pleine nature comme ça, le monsieur est en train d'asperger ce produit. Ce produit-là, ce n'est pas seulement pour les femmes enceintes. Même moi qui est en bonne santé ici, si on vient faire ça à côté de ma maison, de mon habitat, de là où j'habite, si c'est régulier, 2, 3 fois comme ça, j'aurai des problèmes de santé. Donc, de grâce, les autorités qui nous écoutent souvent, il faut revoir ça. Il y a d'autres manières, d'autres façons, hein, de tailler ou de couper les plantes, les herbes, si vous voulez. Donc, il faut que les femmes enceintes fassent attention avec les pesticides comme ça. Sinon, il y a des maladies graves, méconnues, que vos enfants auront. Moi, je dis, je ne connais aucun couple, ou une femme ou un papa, que lui veut avoir un enfant et l'enfant vient au monde avec une maladie méconnue, ou bien où il va dépenser tout son argent à l'hôpital. Non, tout le monde veut avoir son enfant en bonne santé, courir, parler et aller à l'école, faire tout ce qu'il faut faire, Roméo. À moins que quelqu'un va nous appeler ici, parce qu'on ne sait jamais, ce que tu ne connais pas ne dis pas que ça n'existe pas. Ouais. Peut-être quelqu'un va nous appeler ici pour dire que bon, moi, mon enfant peut tomber malade et il n'y a pas de souci, je vais le soigner, Roméo. Alors, chers auditeurs, merci de rester avec nous sur la radio qui mouille le maillot avant de quitter ce volet. Buffalo Lambert, nous savons que les femmes enceintes, normalement, ça fait 9 mois avant d'accoucher. Si nous prenons les 3 trimestres, le premier trimestre, quel type d'activité physique ou sportive pour une femme enceinte, ainsi de suite jusqu'à terme? Normalement, si la femme a le col long, cette femme peut faire les activités, c'est-à-dire dès qu'elle sait qu'elle est enceinte, elle peut faire la marche. Il y a même le functional training, Roméo, que la femme enceinte doit pratiquer. Mais je recommande les spécialistes, c'est-à-dire un personal trainer avec une expérience accrue pour entraîner la femme enceinte. En Occident, on en fait beaucoup. Hein. Ouais. La plupart des femmes enceintes font le sport dans les salles, font le sport dans les salles là-bas. Mais chez nous ici, dès qu'on est enceinte, on dit ah mais il faut pas faire le sport. C'est faux ça. La femme Au cas où l'état de la femme ne le permettait pas. J'en viens là-bas. J'ai parlé d'abord de femme qui a le col court, long. Voilà. Maintenant, la femme qui a le col court ne doit pas faire le sport. D'accord. Ça, je suis d'accord. Parce que moindre effort, c'est fausse couche assurée. Dans les cas comme ça, il vaut mieux ne pas faire de sport, surtout un sport un peu violent. Mais si ce n'est pas le cas, faites le sport, mais sous la houlette d'un prof expérimenté ou d'un médecin. La femme qui tombe enceinte et elle passe tout son temps tombée malade, il faudra revoir sa nourriture, il faudra revoir la façon dont cette femme doit bouger. Sinon, les activités sportives qui est recommandée pour une femme enceinte du 1er au 3 mois, au 6 mois, vous avez la natation, un sport très doux pour ces femmes-là. Vous avez la marche, le meilleur sport au monde créé par Dieu. La marche, c'est très bon. Vous avez aussi le functional training, un coach qui est équipé avec des matériels, hein, ultra modernes, par exemple Bosu, Medicine Ball, Ballast Ball, etc. Trampoline, ouais. Hein, tout. Ce monsieur-là peut entraîner une femme enceinte sans problème, Roméo. Maître Aziale, mile pomposo miano vikoe e wetrisao alopodole wasi. Mibe omate nani po gbalo vo eti bo la no tekame. Vo ani be amia o kpo de le o dodo kpo na le kondi kpo be OK. Waya o mate wo kame tete wa e tovo va non ke gbe fofu e la mele signoria e do na no tekame. Akpa fo Romeo. Akpa ko medeno. Fia ne nyɔnua le tsi gbe se kɔa ela wɔ kame tete be ma miaƒe tɔgblɔvia be wola kpɔ gbɔ be kame yi ke va tea ela nye dɔdasi be Ame ɖe ɖo la kpɔe be kame yi be ɖo la te ame mɔm dze ŋutia la gblɔe nɛ. Eye ne bon ele have ame aɖewo lia wobe kɔla mesena nu alo fi ke ɖevia nɔna ne mía mesena nu. Eʋuna kabakaba. Ame moa mehiã be la wɔ yitsa be nu yi ba wɔa ela kpɔ ame yi la te kpɔ ne ƒe nua gbɔ ne eyi ba wɔa wo la gblɔe nɛ. Vɔ ame ɖewo lia wobe vidzidɔ be nu ya eɖona ŋusẽ eye edidi tsa meɖiɖi va anyi o. Donc ame ma ela te te kame ke ma gblẽ ŋɖeke tso ŋuti o. Vɔ ela kpɔ gbɔ be kame yi ke ba tea ela nɔ vo ne kame yi ke ame yi mefɔ fu o la te. Tso ɣleti gbãtɔ va do etɔ̃ mea ebe kametete ɖo la nɔ vo. Tso 3 va do 6 etsa la nɔ vo. Tso 6 va do 8 etsa la nɔ vo. Vɔ ne te kaka ne va ɖo ɣeyiɣi kpɔtɔea enye kame yi ke la te ke Eka la te so eka ɖevia tsa la aɖe asi ɖokui ŋuti ada ɖi ke ma va ɖo tukaɖa nɔ o. Vɔ ne meva lé teƒe nenema o, be ve le va dze gɔme kple ɣleti tɔ ɣleti ve me nenewoa, ela na ke la va adzi vi game ma so alo ƒodoa ate va gblẽ. Ye ŋuti koe mi le ƒoƒo no gasiasia game. To vo na kametetea, mígblɔ míkpɔe be Buffalo Pomposo le axomea, mínya be ame ɖewo nyina sevi, ame ɖewo nyina vuŋkuetɔwo. Be nyɔnu ke si efu lia, eɖo nanɔ te ɖa le lãwo ŋuti. Akpe. Nu ke tena dzi nye be ne mi va le gblɔ gia, ame gbogbotɔwo tsɔna nya tsɔ dena abosam alo Ao, asevi tɔ ya, nyɔnuwo ŋutɔ nya be ne wo yi kɔdzi wɔna analyse ɖe ne wokpɔ woakpɔ be asevi be fu ɖe ɖo ŋɔtsi me ne wo ma, wowɔnɛ be analyse. Ah, wogblɔ nene Ao, wowɔnɛ ya be analyse. Wowɔnɛ eye xɔna tsi tsã. Ah. Vɔa ame gbogbotɔwo menya ne o. Le kpɔ avu. Nyavitɔwoe le gblɔ nya. Avu kple asevia wonye aƒemelã pɛ. Vɔ woatsã wobe dɔlélewo le vo tsa leke mía amegbetɔwo tsã míele nene. Avu be ʋu be dodokpɔ ele vo na ase be ʋu be dodokpɔ. Ta dɔ yi ke le asevi ŋutia, ate va va eme be wo kple asevi anɔ teƒe ɖeka vɔa manɔ avu ŋuti o. Avutɔ la nɔ vo, mate anɔ asevi ŋuti o. Avu be mía kafla, ne medzo yina ŋutɔ wɔna ta bu be o fi ka tututu míaƒe tɔ be na nu yawo dzi le ke na keke ɖe ŋutia. Ɖo amewo medzo le kɔƒe kple mí o vɔa wodzo be keke ɖe kɔƒe be miamewo ŋutia, mebuna tame ɖe ŋuti sugbɔ. Avu be mí ŋutɔ tsa kura nyɔnu yi ke mekpɔ dzi vi oa, ataganye ɖe melɔ̃na be nyɔnu nenɔ asi kame ŋuti o. Ne menyoa, le dze va ɖo, le dze va dzi, sadi edɔ ɖe va va nana me, ekpɔ avu va nana ga ɖe me va dzena nu. Ene wò nyɔnu le le, wò nyɔnu yi ke mekpɔ ɖo nɔnɔmeawo me le le avu be mi lém alo le le yibe dɔ wɔma, le dze va dze aɖaʋa. Edzɔna. Ta avu be mía ame gbogbotɔ yiwo ke flo sia, ame yiwo ke mɔm dzedzem medzina be yewo srɔ̃ ne gogo. Eye de plus tsã, ne míato nyateƒe amewoa, ame yi ke flo sia, meɖo ana mɔ be, míaƒe tɔ gblɔ vivia ɖe yevugbe me be, mele se me be nyɔnu funɔ ava dzra lãwo be mlɔƒe ɖo. Elãwo be mlɔƒea, nyɔnu funɔ meɖo ava ɖoa, eye lãwo mlɔ anyi ɖe gama ka ŋu kea, wobe dɔlékuiwo kekeƒiwo le lãme na woa, gbã woatsã wodzena de sia leke míatsã mídzena de ene. Ta ne eɖo lã be kpɔmea, ʋeʋe ɖe nɔna kpa me, eya nɔna vo. Tsaƒe wobe mi yiwo tsã wonyea, woatsã wobe ʋeʋe enɔna vo. Woabe aɖiɖɔ tsã be ʋeʋe enɔna vo. Vɔ aɖiɖɔ ma, dɔlélea ɖewo wozɔna le aɖiɖɔ me. Ne woɖui kɔ ɖe nena, eva yame zi ɖeka, ele yame da ɖi. Fi ke nyɔnua yi gama kplɔƒe lea, dɔlékui ma mate agblẽ nuɖeke ɖe nyɔnua ya ŋuti o. Vɔ zi ɖeka zi ɖeka ma edzo eyi keke ɖevia gbɔ. Ezu dɔ ne ɖevia. Ɖe gɔmedzedze ma míate ŋu ava nya be nu mae nyɔnua va wɔ ŋutsua ye va ho dɔ ne wo kple via. Ne menya wɔwɔa, nyɔnua va gbe tsã eyina ame tsi be, ɖevia tsã va gbe egbɔnɔ ame tsi be. Vɔ míatɔ ɖe ɖevia be leke le fɔkɔ fu ɖeka le fɔkɔa, magbadzo ayi dza dzra lã kpɔ me ɖo, elãwo ya mɔ nuɖuɖu tsã nɔ, mewɔ leke nɔ. Enye nu yi ke medze be míawɔ o. Míaƒe tɔ gblɔ vivia be egbe ɖewo ŋutɔ tsã kura nye míaƒe flawa ɖewoa, medze be nyɔnu funɔ la gogo. Nya me dza lɔ̃ ŋutɔ tsã be ne do asiwui kaka abe yi gbea gbɔ. Ɖo agbea ɖewo, egbe ɖewo le vivia, míewɔna gbe ɖewo. Edze be le asie, ŋdɔkutsu la kpɔe vi ɖe tsaƒe le aɖe anoe. Nu ka ta? Etsi ya ke le emea, aɖi yi ke le emea, esesẽ. Ne ka gbadze ŋuti na woa, edzo yi lãme na wo zi ɖeka. Egbe ɖe le via míeyɔnɛ be fɔ̃gbedzoku. Ame aɖewo yɔnɛ be dzoku. Vɔ menya be ame gbogbotɔwo la te kpɔe. Edze agbaze be nua kɔna vɔ yibe tsi ɖe le yibe tsi ɖe fleur abe tsia ne le wɔe ge ɖe agbaze ŋutia etrena ame zi ɖeka si be aleke ami dzodzo la kɔ ɖe ŋuti nene. Egbe ye lo, egbe gbɔlogbɔloe. Woyɔnɛ be dzoku. Egba le yevo tsatsa me. Yevo tsatɔ ya dzesi ya. Le dzesi ye. Yibe kua ne le lã yibe nu gbɔ etsi ke le eme ne tsɔe ka ŋuti wa ewɔna ŋka etrena. Ɖevia numɔ keke bia vɔ numa wo mi kpɔna gbɔ be la te me la te tɔe aɖui vɔ mate ɖui mumua nenema. Voilà. Nenema ke nye míaƒe gbe yiwo tsã mi lea. Nu ka ŋuti mi le ya magblɔ ɖo? Ne amea li kaka wobe le ti se koa ege ɖe du bubu me. Tutugbã ne le tigbe samea koa amea keke ƒiwoa ezu etrɔ va numomo c'est-à-dire enu yi ke fla nuɖe kpekpe ɖe sia ɖe yibe ŋutigbaze kple yibe nɔnɔme agbe ŋkekea keke ƒiwoa ezu enu betse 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 betse. Ta ɖo anɔ lé ɖo ɖe bloblo kakakaka gbava yi eye ne gbava dzi via tsã etrɔ gbɔ va ŋka egbɔ va abi ɖeɖe. Ame aɖewo gblɔna be abi yewo dzi vi la abi mele ye ŋuti o. Ne le gbe dzi vi klo trɔ zu abi ɖeɖe eye le ti tɔ ade. Ame aɖewo yina kaka yina le ti asieke kura tsaƒe le agba trɔ va ɖokuiwo me nyuiɖe. Ta mekpɔ be míaƒe fiaxɔ tsã wonya nu ma ta ne ame aɖe le yevo dɔ ye be ve dzi via wonana le tia me tɔ be ne tsɔ wɔ ŋka. Asɔ nɔ axome ba kpɔ ɖokui gbɔ. Ba kpɔ ɖokui gbɔ. Le tia me tɔ ame ɖe be so vɔ eɖiɖina ʋɛɛ. Sisɔ. Ko la la te tɔ dɔwɔ dzi fa. Wonya nyuiɖe be ne tsɔ le ti ma le dzi via ko tsɔ dɔme va mea agbe la te va tsi me. Woyɔna nu ɖe be ɖiɖea me ɖiɖea me nye nu ye be nu nya ame va wuna mo abi yi ke le lãme nɔ wa ye va ƒana. Asa do ka yiwo ke le lãme nɔ ko ʋu ka wo ŋgbadza wɔ dɔ ko ʋua tsã ŋgba dɔ gbo dzi wo ŋgbadza wɔ dɔ koa le dzo. Ta eme na wo nu nɔna te na no ne míanɔ efunɔwo. Efunɔ be su kametete gbãtɔ yi ke wòawɔ nye kamete xɔasia azɔlizɔzɔ. Vɔ azɔlia tsã mígblɔ be le akpɔ gbɔ be ne vidzidɔwɔame vɛ sesẽ oa, azɔlia tsã kɔnta le eŋuti. Míaƒe tɔ gblɔ be keke womegbe ne funɔ. Vɔ to ɖe míaƒe mɔwo be manyomanyo ta ekpo ʋe kpo ʋea, efunɔ medze be la wɔ nu yi ke ade ɖe dzi alo awɔe yi be dzi la tsoa, funɔ meɖo na nɔ nɔnɔme wo me. Eye funɔ meɖo anɔ fi ke tukaɖa alo dɔmedzoe le o. Romeo. Maître. Ne nu ya medze agble ɖe mɔa dzi, wòtsã le atsɔe de dɔwɔme, me, míatsã matsɔe de dɔwɔme. Ne nyɔnu ɖe fɔ fu kɔa ɖe, wòanɔ dziku do nɛ. Dzagbagba ko le anɔ dziku, nu yi ko la gbe ve dɔme ne ko dzagba le anɔ. Ne wova dzi ɖevi ma, ne ɖevia neke ne va tsi kpɔ ŋke wòdza va wɔ kple. Ɖe kuku mi ŋgbɔ nu mɔ. Parce que fi ke vinɔ le kpɔ dziku lea, ɖevia tsã Exɔ ne zi ɖeka. zi ɖeka zi ɖeka. Ta nuɖe kpekpe yi ke le dza ƒa ɖe efu be gamea, nya nyui ɖe be ɖevia dza va ɖe ɖeka eve ɖe ɖe me nɔ etsɔ yi ke gbɔnɔ. Ne mi fɔ fu kple dzidzɔa, ne dzi ɖevia me, ne ɖevia do zi ɖeka ŋutɔ tsã kura, ɖevi ɖo kona nu le ga dzi. Kaka nu vi ɖe ko ɖevia tɔ nu koko. Le ya mi tsɔ kplɔe ɖoa, ye ma. Míaƒe tɔ gbagblẽ vivia be ne efu nɔ, dza ƒo detsia, ne kpɔ gbɔ be ama yiwo, ama be nuwo dze be ya la nɔ ɖuɖu. Vɔ ama yiwo ke ba ɖua, ne wokpɔ gbɔ be woaklɔe nyui ɖe. Ni be woaklɔe ku eau de javel lolo. La tea tsɔ etsɔ drɔ̃, etsɔ domafi aklɔe fa akɔ ɖe tsi me atsɔ klɔe fa. Alo dɔnti. Dɔnti la te tsɔ klɔe fa. Mi yɔ ŋuti ɖe via, mi yɔnɛ ɖe míagbɔ be tada ŋuti, ame aɖewo gba yɔnɛ be alẽ ŋuti, ame aɖewo yɔnɛ be tɔkaklɔ ŋuti. La te fiẽ akɔ ɖe tsi me atsɔ klɔ nu me fa aɖe awɔ nu yi ke ba tea wɔ. Evegɔa, wò ŋutɔ le dza tsɔ atikutsetse ɖe aɖua, kpɔ gbɔ be abia bena ɖe ne efɔ fu ɖe, atikutsetse kawoe dze yeaɖua? Ɖo atikutsetse ɖewo lia ne efɔ fua meɖo aɖui o. Ne le lé ɖuia, le lé doa anyi dze dɔ viwò zi ɖeka ɖe keke lã me. Ne le gbe dzi koa, ya mɔnukpɔkpɔ ɖeke meli nɔ be ɖevia madze anyi, manye anyi dze dɔléla o. Eya le gã. Eɖewo li ne le ɖuia, nya zi ɖeka be ɖevia makpɔ nu ɖe yibe agbe me kakakakakaka agba yi keke fia be tso. Atikutsetsewo ma lo. Ne wò funɔ le ɖui ɖe fu dzia, le agbaŋku ne ɖevia ɖeke ƒodo me tsaƒe ava dzi. Makpɔ nu, ŋkua nɛ leke vɔa, manɔ nu kpɔm. Atikutsetse li, ne le eɖum ɖe fu dzia, ɖevia la zu ŋka wɔametɔ. Woava tsɔe do ŋuti be yewo dzi la, abɔta ɖe ko meve si nɛ kɔ vɔ, ye ko azɔ ata dzi nɛ, zɔ abɔ dzi nɛ. Ao, nu ya ke le ɖu ɖe dzia. Le ate ɖu atikutsetse ɖe efu dzi, ɖevia be to la ku. Le aɖu atikutsetse, ɖevia neva made ƒe ɖe kokoa, yi ba ɖu keke la gblẽ enume nɛ. Enume la tsi wolowolo, aɖua la va nɔ gegem kpokpokpokpo dza mango gboe nene. Ta nume na mi gbɔgblɔm be ame yiwo ke mɔ ŋdze nene ƒe nua ŋutia, ne nenem ƒe nua va, miegogo Mawu na mi mɔnukpɔkpɔ gbogbo ɖewo via be atikutsetse gbogbo ɖewo wole ke le ate na efua la ne ŋusẽ me wo la dzi. Le ate wɔe mayi kɔdzi o pɛ vɔa mi megbe be ne gba yi kɔdzi o lo. Mayi kɔdzi o pɛ ɖoa ŋkeke ɖewo le le ɖo la yi kɔdzi le ŋkekea dzi. Vɔ ne meva kpɔ gɔme te yi oa ɖe, enu ɖewo le le atrɔ ɖɔ nane nu ma gbɔ axɔ ŋkeke eve ɖa kpe ava yi kɔa dzi. Ne le dzo le mele aƒeme tɔ tsã zãm o, me kɔdzi tɔ tsã zãm oa, nya be yi va gbea. Ele afɔku me. Ele afɔku me. Mate gbɔ vie. Mi da akpe na Maître Aziale be aleke be gba kɔ ŋɖo me na mi. Wogblɔ atikusese be nyawo fifi ame ɖewo la tɔ vɔvɔ̃ ao vɔvɔ̃ ŋgba nɔ eme o. Ko wo ŋu dzesi o abe nyawo le gblɔ. Vɔ atikusese ko wo ŋutɔ gbe dzesi akɔ ɖuwɔ mango koe tɔ ne wogbe nya groupe sanguin wo kpɔa ɖuwɔ afa va ko wo ŋu nu dze ŋuti ame ɖe sɔ nɔ be xɔa ebe nya yewo le gblɔ loo. Ka ɖe dzi adzika ŋgba sɔ ame ɖe kpe be wo no ɖu atikusesea ao. Dzika ŋgba sɔ o. Ɖu atikusese fa va ko wo mɔ nu dze ŋuti oa ŋgba ɖi o va biɔ me dzesia ne ba kɔ eme nɔ keŋ gbɔxwe na zẽ. Chers auditeurs, oui. Funɔ ɖeke ne gba ɖu enu ya yɔ lo. Ne fɔ fu ya kɔa, mi yɔna nu ɖe be vo. Ame aɖewo yɔnɛ be lugu. Enu ya, oh, Aligli. Oui, korosol, oui. Ame ɖe kuku ne funɔwo ya, funɔ ɖe kpekpe, ete dzroe kaka, wobe ne meɖui o ko fua la ge. Fua ne ge fa ne kɔdzi ne wowɔ gblɔ ne be fua ge fa. Ŋgba ɖu vo ɖe fu dzi ya kaka va dzi o. Me, me ka leke amea be groupe sanguin le o. Yovotɔ alo ameyibɔtɔa, evea keke. Eve ɖe kpekpe ko. Vɔ ɖomahi aƒetɔ nye la mɔ ŋdze ɖe ŋuti. Agba te tsɔ kpe nɔ fa. Alors, chers auditeurs, chaque jeudi, c'est comme ça sur la radio qui mouille le maillot. Nous parlons de la santé, mais au naturel. Nous sommes plus dans la prévention que dans le traitement parce que c'est notre credo. Prévenir vaut mieux que guérir. Alors, toujours avec les femmes enceintes, Bifalo Lambe, est-ce qu'un nutritionniste comme vous peut-il accompagner une femme jusqu'à ce qu'elle tombe enceinte? Si oui, comment? Dans un monde normal, chaque femme enceinte doit avoir son nutritionniste à côté. Dans ce cheminement, pour tomber enceinte, nous vous rappelons que votre naturopathe ou nutritionniste traitant ou votre gynécologue sont les meilleurs accompagnants possibles. Ils feront le point avec vous sur votre santé et votre fertilité et vous prescriront des produits naturels ou médicaments en cas de carence. Si vous suivez un traitement, ils seront à même de juger comment l'adapter à votre situation. En effet, il faut s'assurer que les médicaments naturels pris soient sans danger pour le fœtus. Des pyramides alimentaires adaptées selon votre groupe sanguin, selon votre âge. Pour femmes enceintes, en voulant tomber enceinte, sont disponibles chez nous après consultation. Chaque femme, en Chine, les nutritionnistes, on les impose dans les hôpitaux là-bas, quand tu es enceinte ou quand tu es malade. Voilà la raison pour laquelle tu vas voir un Chinois 105 ans, 115 ans, il fait le sport, mais plus qu'un jeune. Donc, la nourriture que nous mangeons, c'est le premier médicament qu'a créé Dieu lui-même. Personne ne peut dire le contraire. Ça dit, doc, il t'a dit que ma te gbe wan yo. On ne peut pas nous arracher ça. Donc, il faut que ton aliment soit tes médicaments chaque jour. Il faut que ce que toi tu bois chaque matin soit un médicament pour toi, pas pour le plaisir du palais, C'est Roméo. ça, c'est ça. C'est pas manger pour avoir Non. ce plaisir. Oui, je mange sucré. Non, c'est pas de ça qu'il s'agit. Et toi, tu as l'habitude de dire que manger, c'est un art. Oui, manger, c'est un art. Ça, c'est bien La choisi. santé dans l'assiette. Dans l'assiette. Manger, c'est un art. Alors, Bifalo, toujours avec vous. Voilà, la femme a mise au monde. Elle a son enfant. C'est quoi même la nutrition d'un enfant? Quand on dit je nourris mon enfant, c'est quoi? La nutrition infantile désigne l'ensemble des apports nutritifs nécessaires à la santé et au bon développement de l'enfant. Elle englobe l'allaitement maternel qui est primordial et que les Africains maîtrisent à la perfection. L'introduction progressive de céréales, des fruits, des légumes ainsi que des micronutriments nécessaires à sa croissance. L'alimentation des jeunes enfants se comporte fréquemment des nourritures organiques et selon le milieu auquel vivent aussi les parents. C'est ça. Je prends le cas du Togo. Les bouillies riches en nutriments que nos mamans togolaises seules ont la connaissance ancestrale, inégalée. Et je défie n'importe quel médecin de la médecine conventionnelle de nous dire le contraire, que nos mamans africaines ne sont pas des bibliothèques en la matière. Quand on parle de santé, quand on parle de nutrition, quand on parle de nourriture, nous sommes les premiers sur cette terre qui ont eu la connaissance de comment faut-il manger pour aller chasser. Nous étions les premiers sur cette terre à prendre de la nourriture et mettre dans la bouche. Donc on ne peut pas venir nous dire que nous, là, nos nourritures ne sont pas bonnes et puis on va suivre aveuglément comme ça. Le temps est révolu, Roméo. La nourriture africaine étant médicament, ça c'est important hein, et c'est une vérité incontournable. Les enfants ou un nourrisson, il faut le suivre. Chaque étape avec sa nourriture. Oui. Quand l'enfant est né, on ne va pas lui donner la bouillie tout de suite. On ne va pas lui donner de la pâte et autres. Il faut l'accompagner progressivement afin que son corps s'adapte à la nourriture. Tout à fait. Et dans ce cas-là, c'est le lait maternel qui vient en première position. Le numéro 1. Le numéro 1. Et le numéro 2, numéro 3, jusqu'à... Roméo, cependant, n'oubliez pas que l'allaitement est ce qui est le mieux pour votre bébé et est vivement conseillé. Le lait maternel contient en effet les principaux nutriments anticorps et prébiotiques dont votre bébé a besoin. L'allaitement est recommandé pendant les 3 premières années de la vie d'un enfant, avec un allaitement exclusif les 6 premiers mois. Donc, il n'y a aucun lait qui est bon sauf le lait maternel. Dans les cas exceptionnels, rares, en ce moment-là, on peut trouver la solution ailleurs. C'est le lait maternel que la nature recommande pour le bon fonctionnement de votre bébé. Aujourd'hui, les égarés rejoignent les Africains pour dire que le lait maternel est mieux qu'autrefois. Ils disaient de nos savants et nos aïeux que ce sont des charlatans et qu'ils n'ont pas été à l'école. Les Dogons du Mali ont été à quelle école et la NASA leur fait appel de venir enseigner leurs connaissances et après ils sont assassinés. Et après, les pygmées du Cameroun, les pygmées d'Afrique ont été à quelle école avant de maîtriser la science ou bien la médecine. Je fais appel ou je nomme notre professeur, notre dieu de la médecine. Imhotep est le père de la médecine mondiale. C'est lui qui a inventé la médecine quand la nature lui a donné le savoir. Roméo, l'université inégalée que Dieu a créée, c'est l'Afrique. Ici, chez nous, en Afrique, voilà l'université à ciel ouvert. Donc, tout savoir se retrouve ici en Afrique. Moi, mes formations, quand vous suivez tous ceux qui sont sur notre plateforme de santé là, je ne vais pas dans un pays pour montrer les beaux immeubles, les immeubles ou bien la ville qui est, c'est bien, c'est beau. Non, je ne montre pas ça. Quand je débarque dans un pays, je me dirige vers les villages. C'est là se trouve la connaissance ancestrale. Donc, je montre. Il y a même quelqu'un qui m'avait fait la remarque que, mais, Lambert, je sais que tu n'es pas à Lomé. Tu es dans un autre pays, mais tu me montres, je vois seulement les routes non bitumées, dans la forêt. Là-bas, là, il n'y a pas des routes, les autoroutes et autres. Je lui ai dit, mon pauvre cher Africain, Je ne suis pas venu pour montrer comment ce pays est beau ou la ville, elle est bien construite. Non, je suis venu enseigner, étudier. Mais moi, mon bureau là se trouve chez les papas là au village. Les mamans là que vous dites qui n'ont pas le bac plus 50. Si ça existe chez vous, donc c'est ceux-là qui ont la connaissance ancestrale inégalée, c'est chez eux que moi je vais étudier. Et aujourd'hui, avec mon petit savoir que j'ai de mon côté ici, avec mon équipe, nous sommes fiers de faire des connaissances comme ça. Donc, Roméo, aujourd'hui, dis que ton enfant est venu au monde et tu vas leur donner des nourritures mortes, qu'ils le veulent ou non. La nourriture africaine est un véritable médicament qu'aucun pays au monde ne peut pas. C'est-à-dire, il n'y a pas de débat là-dessus. Sauf, comme ils ont l'habitude de le faire, tout ce qui est mauvais, c'est africain, et tout ce qui est bon, c'est pour eux là. Romo, je m'arrête là. Bifalo, je suis très content parce que vous avez insisté sur le lait maternel. Oui. Nous savons l'important rôle que le lait maternel joue, non seulement pour le nourrisson, mais je connais des adultes qui ont des mots Dieu qui réclament du lait maternel pour traiter ce problème. Bon, on ne va pas rentrer dans les détails. Si le lait maternel joue ce rôle aussi important, ça veut dire que la femme doit savoir ce qu'elle met dans la bouche afin que ce lait demeure toujours nutritif. Oui. Romo, nyama gblɔ le gɛgbɛ me ke srɔ̃nye fɔ fu mi kɔndzi wo dzi via vɔ ɖe. Ame ke le suivre abe ya ŋlɔ atike mía da ɖe ŋkuvi dzi ŋutɔ be tu vas me foutre la paix. Voilà le mot que j'ai utilisé. Elle s'est fâchée. Je dis, tu vas me foutre la paix. Verbio apo et noa amegã wa be ɖe meka mu nyi va ma. Dossier nya c'est spécial. Mi ma da atike ɖe kpe ɖe ŋkuvi dzi na vinyo. Et puis elle se fâche, elle dit ben ne nde dzɔ ɖe viwo dzia, tu es responsable. Madame, tu ne peux pas aimer mon enfant plus que moi. Nous que mi le gbea ɖewo. Et annonce ye nya da ɖe ŋkuvi na vinye kaka va fi. Après que ɖevia wɔ 6 mois ɖe. Ntrɔ kɔe sɔ yewoa gbɔ be mi sɔ miama machine gãgã miawɔ examen kpɔ be ɖe ɖeviwo aɖo ŋkuvi me problème ɖe ma. Anɔsi na ame ɖe si ŋkuvi do ƒo ne be réclamer anɔsi be da ɖe ŋkuvi dzi na ɖe mi da anɔsi ɖe ŋkuvi dzi na mea. S'il y a un problème, appelez-moi. Anɔsi ɖe ne la nyɔa mo nyi mama kele nu bia. Mo nyi mama kele du pizza, hamburger, shawarma, le nu Coca-Cola, Fanta gasiaga me. Me ma nɔsi la nyɔ soja. Enu nye ma nɔsi la nyɔ la da ɖe ŋkuvi dzi o. Roméo nyɔnu ke fɔ fu dzivia donc ke fɔ fua ɖe son alimentation comme n bi dze nam le do gɛngbɛ mo do gɛngbɛ gɛngbɛ ye me nuɖuɖua ɖe o ɖo la kpɔ egbɔ be ɖe anɔsi ke le anɔme ne abatɔ zu atike ŋutɔŋutɔ ke ya amegãxo la da ɖo ŋkuvi dzi alo wo ŋutɔ ne srɔ̃ fɔfɔ hafi ke lo ate da anɔsia ɖo ŋkuvi dzi ne dzivi vɔ o la da anɔsia ɖo ŋkuvi dzi fa. C'est la meilleure prévention, le meilleur médicament de prévention, comme c'est-à-dire toutes les maladies des yeux anɔsi traité ne. Bon, nu ka ŋuti wom le dzi be míaƒo nuƒo míagbɔ conférence míagblɔ na amewo be ɖe anɔsia enyo be woanɔ da ɖo ŋkuvi dzi o. Parce que les ophtalmologues vont se fâcher. Woatsã me dɔ ye nye ŋgbo. Voa nya ne va fia ɖe Roméo, je ne fais pas le business. J'ai mis la main sur ma poitrine de sauver des vies humaines le maximum possible avant de mourir. Anɔsi yo la da ɖo ŋkuvi dzi na ame ke le ɖo problème ŋkuvi tɔ. Evi ko dzi zi ɖeka, matsi ko la da ɖo ŋkuvi dzi. Anɔsi yo la da ɖo ŋkuvi dzi. Professeur nye ke le Australie ke kua, evia ma tɔn ke le si anɔsi yo da ɖo ŋkuvi dzi yovo lo. Ma ame yibɔ yo lo, ne ame yibɔ mi abe mi africain koe. Yovo australien wa ke ɖo 125 ans ke ŋgbɔ kua, evia ma tɔn ke le sia, anɔsi ɖeɖe ɖeɖe kpo be da ɖo ŋkuvi dzi na wo kekekeke. C'est lui qui fait des conférences en Occident. Et la firme pharmaceutique tremble et on lui remet beaucoup d'argent de se taire. Il dit, je ne vais pas me taire, vous pouvez partir avec votre argent. Donc, l'alimentation joue un rôle primordial pour un enfant, une femme qui est enceinte, pour qu'elle ait à Bagnon. Roméo Nyam desi, elle n'en a pas le gbeme. Ne divia eva sɔna agbetɔ ma anɔsi sɔna ye ŋutɔ tɔ be sɔna na mawu ke ɖo xixia alo nature ke míawo mi gblɔna be ɖe no divia ɖe anɔsi yiwo la sɔnɛ mu nyi be lɛ ɖe kpe le afi bu tɔ yiwo la sɔ va sɔnɛ o. Mais je ne vais pas être trop radical. Ne nyi be nyɔnua ɖo problème sugbɔ ke ŋgbɔ divi ye be nyi be anɔmu le wo la sɔna wa. Dans ce cas-là, on peut faire des exceptions pour trouver des bons laits s'il y en a pour donner à l'enfant. Ça, je suis d'accord. Dans le cas contraire, c'est le lait maternel qu'on doit donner. Même mon professeur qui m'écoute actuellement là, aux États-Unis, il sait que c'est le lait maternel qu'il faut donner à l'enfant. Le lait maternel, la première nourriture pour le nouveau-né. Tout à fait. Mais quelle est l'importance de la nutrition d'un enfant, Buffalo Lambert? Une mauvaise alimentation pendant la petite enfance peut entraîner des carences en vitamines et nutriments essentiels, comme la carence en vitamine A qui affaiblit l'immunité des enfants, augmente leur risque de cécité et peut entraîner la mort à cause de maladies infantiles. Comme diarrhée, par exemple, quand l'enfant a ça là, il faut bien traiter ça. On parle des nourrissons, hein. Quand ils ont ça là, il faut bien traiter ça. Donc, essentiel favorisant le développement physique et mental des enfants, c'est-à-dire la nourriture. Une dose appropriée de protéines permet de construire, d'entretenir et de réparer les tissus musculaires, tandis qu'une alimentation riche en fibres favorise la digestion et le bon fonctionnement des intestins. Si les graisses et glucides sont souvent mal vus, s'agissant de l'alimentation des adultes, ils présentent de nombreux avantages pour les enfants. En particulier les oméga 3, c'est-à-dire les poissons, les oméga 6, les arachides et les arachides crus surtout, et les acides gras, les glucides issus de sources naturellement fournissent aux enfants toute l'énergie dont ils ont besoin pour leur journée. Et avec l'école, les devoirs, le sport, les activités extrascolaires, et il leur faut une quantité appropriée d'énergie. Pour ce faire, ce n'est pas un médicament qu'il faut donner à l'enfant, mais c'est plutôt la nourriture qu'il faut donner à l'enfant. Il est préférable de faire des cuisines à la maison à l'enfant, de consommer à la maison. Quand votre maman, votre femme vous fait la cuisine, elle vous fait de la cuisine avec de l'amour pour que vous mangez et être en bonne santé, pour être le bon chef de famille. Celle qui fait la nourriture au bord de la route, elle va mettre les cubes, tout ça là. C'est du business. Oui, elle fait du business, elle n'est pas là pour la santé. Mais néanmoins, il y a des gens qui ont mis la main sur le cœur. Elles font de la bonne cuisine dans les bons restaurants, dans les bons endroits pour que les gens mangent. Je ne parle pas de ces gens-là, mais je parle de celles qui font de mauvaises cuisines parce qu'elles cherchent de l'argent. Donc, c'est important de nourrir ses enfants pour que l'enfant se développe bien. Et il ne faut pas oublier, le bébé qui est né aujourd'hui, c'est le futur dirigeant de l'Afrique. Merci beaucoup, Buffalo Lambert. Miabe torola lɔlɔ̃tɔwo fia mía sɔmɔnukpɔkpɔ na mía nɔvi ko se ŋlɛsigbea be woate woate se nu ɖe ke mi le gblɔa gɔme ye mía nɔvi James Dudi ye la lé nya kowo mi gblɔ katã ƒoƒu sɔna mía nɔvi kowoe se ŋlɛsigbea. James, wozɔ lɔ. Yo, Romeo, efɔna ma. Fɔ nyuie ɖe la, nya de akpe na ma o. Le guerrier. Allô? Mon patron. Oui. C'est encore hier akpe gaga. Maître. Fofo. Wole dɔ dzi lo. Mawu lo. Medo gbe na ame sia ame. Elɔm le funu alo? Elɔm le ele kɔ alo dzi nɔ ŋutɔ. Ok. Eye wòzu be nyitsɔ va yia, mi dzi ɖevia vɔ. Yewa. Fifia mi ɖo la kpe ɖe ŋuti ne wòatsi va zu va zu. Ame. Enu ame ye ma. Le tsi ƒo ɖe ame. Ne xexea kple ƒome pete mi amea ŋutɔ tsã. Ok. Awu ma yi dzi le mɔ ya nu le ke me be a food or what a child need to become a better person tomorrow for the society, for the family, depend on three essential materials or three essential nutrients. Number one of it is a fiber. Number two is what we call proteins. And number three is fat. Now, when it comes to fiber, where can we get this fiber for the children? Remember, the child does not start eating yet. So it's quite advisable that the mother should be concerned about eating dark green vegetables. If the mother is eating a dark green vegetable, is going to get all the mineral he needs, including the fiber for the child. Because this fiber will prepare the child to help him become more stronger to deal with the environment that the child is, because it's going to help he or her immune system. When it comes to protein, we know protein is a building block of the body. When we want to have a very strong, robust body, the muscles, the bones, and the other things, you need protein. After protein, then where do we get these proteins? Sometimes people don't know that legumes that we used to cook, like ademe, goma, yeah, though they are also vegetable, but they are legumes. We needed them. And we needed also what you call nuts. And we will Protein. Asi. Nyati kpɔ nua se mi agblɔ ko wogblɔna bena cashew be nua wena be ele si they are nuts. Et funa mi la kpɔ protéine naturelle and good one from. Se mi la kpɔ côté we are going to look at the one that we call seeds. There are seeds also that produce, give us what? A good fat. Sorry, good proteins. When we leave the area of protein, we talk about what? Fat. Oh, no, I'm talking about the basic thing that every child needs. Every child needs these basic things. So when we talk about fat, we should not forget that before your brain can develop very well, it needs fat, natural fat. And this fat, you can get it from a coconut oil, which is not 10,000 meters, which is not mixed with anything, pure virgin coconut oil. You can also get it for olive oil. Also get for our palm oil. I never meet I meet go down a village, go down a new one, and then I meet fat. Okay, so when you serve fat nyuitɔ nye ke ye wo wɔ le comment on appelle ça ami ko wo le yɔ la asi ŋu sia be vegetable alo ami wɔn ko nu na ke produit chimique wo sɔ wɔ le zozo gã ɖe me ta enu nyiamewo ŋgba le mo. Donc eya nyoa eye míabe dzomi míabe yovo nemi enuwo ye ɖevia be nɔ ye be ne ɖui parce que ɖevia ŋkpɔ le ɖu nu ne le ɖuia ela kpe ɖevia be cerveau ŋuti va développer nyuie. Elabena 70% du cerveau enua ye fat ye. You should have that in mind. Now, a mother needed to have a breast milk. You have to feed your child with the breast milk. But don't forget, Romeo, ne wodzi ɖevi egbea, nkeke kaka na nkeke tɔn te ŋgbɔe enɔa ɖo na nu ko mena bena ano si ŋutɔŋutɔŋutɔ. Vɔa eɖe nɔna entre nkeke gbãtɔ kudo nkeke ame tɔn domea. Ŋde le me na be colostrum yi ke ɖo eka ɖo fat ke mi le gbɔ ya gba ɖo microbiome kudo cholestérol nyuietɔ ke ɖevia hiã. Donc ano nana ɖevia le date le nkeke tɔn me très important. Ne tɔ be ɖevi ame nyɔnu ne le préparer ɖokui be aɖevia nye be la préparer ko so bena ke dzi ɖevia zi ɖeka be ŋka be ano si le ici. Continue by that. We should not forget that the baby eats sometimes after a baby has grown to the level of to eat food, the first food that the baby have to eat. Enya ko mi le gblɔ ne tɔ ba me ɖe mu se gɔme ne yɔ mi míatsɔ expliquer ne parce que développement gbogbo le nua ŋuti ke mi ma te gblɔ keke zi ɖeka o míatso ta na wo koe. So anyone that does not understand to just call us, we explain to them why a child have the first for a child should be strong food. Bro, ma gba to nɔvi ɖe sia. Ne ŋgblɔ bena ne ɖevia ŋgbe ɖevi la tɔ nuɖuɖua si ba le ko fia mi le eya be kemi ɖevia ɖuna be wònene nu bɔbɔea c'est faux. Ne be tɔ ɖu kɔa tɔ ɖevi tukui wa tɔ ɖu gbã le fia ma andre ku le fia me nyima ɖo anye nuɖuɖu ke se ŋu ne ame ɖe dzi le ase gɔme ne yɔ mi me expliquer ne de plus. And ɖevia ɖo la nye ɖevi ke ye eɖo la tɔ anyi nɔnɔ because nka ŋuti parce que la force de gravitation ehiã ke ŋgbe ame la tɔ nuɖuɖu. We should not forget that. We should not forget also that every child is unique. Ɖevi ɖe sia ɖe le vovovo. Ɖevi ɖeka vi ɖeka nye nu ɖeka ŋkume. Donc ame ya leke ke ame ya ele te via nenema ke ne va kase na be ŋtsɛ nenema ya wɔ vi wɔn awo. We should find out how to take care of that your own child. C'est ça. Another important thing which I wanted to say before I explain to you is that mother should take note of this. Anytime your child have a fever, don't give drugs only. But that is by that time. But rather, make sure that you should remember that the child need more hydration, need water. So you have to drink water, enough water to produce more milk, which contain a lot of water for the child. Because if the child is have a fever and does not have enough water in the system, it's going to start what you call convulsion. Meɖe kuku míanɔ mía dzilawo kple ɖo to mía ɖe. Ne míabe vi vifɛ ke mi le na nua dze dɔa ɖe, mi gba ƒu du be atike ko mía nɛ tutu gbã o. Gaƒoƒo wa mea, ete na nu, ete kpe anua ɖe nu kakaka zã do fa, mu wɔ ɖe ko. Ela wɔ surprise nɔ be ɖevia la se guéri. Parce que ɖevia ga mea, ehiã esi sugbɔ le be lãme. Donc ano ga me tsã, woawo ŋutɔ nyɔnua tsã ɖo anɔ nu si sugbɔ, kple su be ela na si sugbɔ ɖevia. Ela wɔ ŋkume na ame ɖewo bena ne wosɔ ɖevia ame eve sɔ da ɖe, ye ɖevia ke palu va, ame ya na atike, amewo ɖa tsã evia va, eya me na atike o, vɔ ele ne ano suffisamment le journée me, ne wɔ 72 heures ɖevia ɖa haya. C'est science o prouvé enua. Donc nu ke mi le gbɔ, mi le ɖo ŋku dzi na bena ɖe, mi hiã bena míanya nu ko nye base, nu ko nye gɔmeɖokpe be nuwo ke la te kpe ɖe míawo ŋutɔ mía si ke ne tɔ be eva va be va le afi ɖe ke ye atikea ŋu dzo va le funu vɔ wo ɖeka ko le funu vɔ mi ku ɖevia le funua ɖe nu ka wòla wɔ? Alo environnement kɔƒe ɖe me ke ye ŋɖo ya wo manque o, si ɖo ɖo kɔ la ƒe aƒe ɖevia mu le wa ɖe nu ka wòla wɔ? Zã nu ke ye le gbɔ wa ke nye naturel la. Akpe ne toɖolawo lo. Akpe na wo tsã James ɖe nugɔmeɖeɖe wa. Mía hu ka na míabe toɖolawo ke ŋgbɔ ebi fa lo ba nɔ ye dzi 92 03 60 31 alo 97 24 26 26 92 03 60 31 97 24 26 26 des questions, des compléments. Nous sommes à votre disposition. Bifalo Lambert. Oui, je voudrais ajouter quelque chose. Si vous êtes au plus ou au moins femme africaine, tout au long de votre grossesse, il faut éviter l'orange. Oui. C'est-à-dire l'européen ou bien type asiatique, non, pas de souci. Mais vous êtes au plus, au moins, et que vous êtes enceinte. L'orange, il faut l'éviter tout au long de votre grossesse. Donc pendant 9 mois, pas d'orange. Si vous êtes le groupe sanguin A+ ou A- et que vous êtes femme africaine, il faudra éviter de la banane douce, c'est-à-dire la banane qu'on achète partout au bord de la route là. Tout au long de votre grossesse, il ne faut pas manger ça, si vous voulez que votre enfant se porte bien. Si vous êtes B+, type africain, ou bien B-, type africain, il faudra éviter le noix de coco, c'est-à-dire adroussi, keminuna. Il faudra éviter ça. Sinon, pendant les 9 mois, ce n'est pas bon pour ton bébé. On va prendre cet auditeur d'abord. Okay. Allô? Allô? Bonjour. Bonjour, Yo, Davito. Maître. Yo, akpe miawo le dɔ Mawe. Nígbà yàtọ̀ a egba le tɔxɛ ɖe. Ese dina be musu musɔa. Tɔ egbedzia esinu anɔ me be nya. Ewo ma da nɔsi ɖe ŋkuvi dzi o. Esã míanɔwo dzinyiwo anɔsiawo kosɔ geɖe míabe ŋkuviwo. Lɔmɔ do ga ɖe mea mi va le se le míabe ɖɔkita gã le media ɖewo dzi be anɔsi ŋɖe la yi ŋkuvi dzi o. Gbɛdzɔ dzi na be mitrɔ kɔ nu ya ŋuti ma tɛ ya. Míanya tso gbedzia anɔsia ne nye ŋutɔ amegãwo ne ŋɖe le wɔma. Anɔ da anɔsi ɖe ŋkuvi dzi. Wa sani mi lia polo a anɔsi ko wotɔ da ɖe na mi. C'est ça. Dɔwɔ be ŋgba hiã o be ŋgɔ ɖo na da anɔsi ɖe ŋkuvi dzi o. Ah, ame sia ame ne kpɔ ke be la sɔ le mia lo. Yo lo. Yo. Romeo, je vais être clair. Moi, conférence de France à Lille, Soso à Nosikola d'Aronkuvidia. Founois, c'était prévu 90 places. Quand mission à dire, il y avait 300 personnes qui sont venues. Mais pour Soso, animé, à moi qui présenté, animé et nous à conférence, on pour Soso à Nosinti de que Benyon Amidoa. Chicha Ganga. Allô? Oui, allô, bonjour, bonjour, Romeo. Petit Lambert, bonjour. Oui, bonjour. Grand frère, bonjour. Bonjour, mon petit frère. Oui, ça va. Bonjour. Bonjour, le qui faut Ah, on faut là. Mais d'accord. Elle a eu. Et puis, je bien la vidéo. Et fou, des temps qui comme ça, le vidéo là. Et pour l'accident, on dit avant on pas senti 2h du matin, 3h du matin, le sous-sol, ouais. C'est possible là. En réalité, ça, ce n'est pas conseillé. Étant donné que il est normal, de se laver de 18h à 23h, c'est déjà bon de se laver. Mais au-delà de minuit, ce n'est pas bon de se laver dehors. C'est ça. Je sais de quoi je parle. Maître Azialé, Non, ben, hein. c'est ça. Donc, se laver, une femme enceinte qui va se laver vers 1h, 2h du matin, c'est dangereux pour elle. Même. En plus, C'est l'eau dangereux pour le qu'elle bébé. utilise. Voilà. Parce que il ne faut pas oublier que nous vivons dans un monde 95% c'est spirituel. Exactement. Et 5 pour, les autres pourcents sont pratiques. Et Ouais. Donc, je vais déconseiller cette femme de faire ce genre de pratique. Maintenant, peut-être Maître Aziel va dire le contraire. Ça, c'est à sa appréciation. Ekpɔ mi wɔna nu gbogbotɔ le manyamanya me. Ema ya ma te gblɔ be mele teƒe me c'est que me vivi o. Gbã rosé ahutsi ya ŋutɔ gblɔna ɖe nu ke be nyi be nya o. Eye le agbakutsia da ɖe ahu dzi. Ava nɔ sɔ kpasanti si be gave gatɔ. Déjà gatɔ ba mea gbɔgbɔ nyui gbɔgbɔ baɖawo keke Dessin ƒia de Valérie. woabe ŋusẽtɔwo ɖiɖina wɔna miti blave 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 tsafi gbatrɔ dzona. C'est-à-dire chaque 3 heures de temps gbɔgbɔ nyuiwo baɖa yiwo woabe ŋusẽ yiwo ke wozãna wɔna nu ya wovana wɔna miti blave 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 ne wɔ blave ɖeke koa wo keke wo gbatrɔ dzo magba yɔ nu ɖeka gba se ŋkɔ bɔn mɔnde bubu mi ma ta mi tsɔ da ɖe gama menyo be woawɔe o na amea le wɔ ma ne ɖe asi. Zola ma sɔ papa ŋdo si me kpa tutu le xɔ me kpa C'est mieux, hein. alo afiɔ si ale me kpa sɔ papa sɔ tsɔn ɖo Fo ɖome o le kpɔ dzodzo ya ke mi gblɔna be wɔna ma sia ehiã ne miabe lãme. Oui. C'est-à-dire game ɖewo lia ne dzodzo ma meva lãme na wo oa nu bubu la te adzɔ ɖe dzi o. Ta evana kple susu be ɖiɖina bon menya leke medza ɖe gɔme o quoi. Ehiã na agbetɔ be dzodzo ɖo la wɔ vi ɖe. Ne menyo oa, womate gblɔ be agbetɔ la wɔ nu ɖe ke Ate kame, adze ate ade o. kame adze ade o. Le kpɔe ɖa. Le kpɔ miabe dzi vivia. Miabe dzi vivia, ne le be dzia ne ɖo lã ne yi, ne be ɖo ŋusẽ ne yia, le ɖo anɔ nu wɔm ka nu la ti kɔ ne la nɔ gbɔgbɔ. Eye wɔn nana nuɖuɖu tia, hein. Gamu tsã ŋutɔ ate agbɔ va ɖokuiwo me quoi. C'est ça. Nena ke nye dzodzo be game, ne c'est-à-dire dzodzo be nye nu ba ɖe be nyina Afrikatɔwo ɖe. Akpe, eye zã ɖe, dɔmegba ve mi Eye zã ɖe, ma trɔ va David to be nya ɖe ke be gblɔa dzi. Nkpɔ be nuɖewo lia míate nɔ kɔme na toɖolawo. Ke tamunyɔa, nɔkita kowoe le gbea nɔ sia, míanɔ vi ɖewo ko, ame ame eve kpata le kamea, ekpɔtɔ mi tsi ame eve na mi, enyo. Womle ɖu nu nyuie ɖo, anɔ si wa ŋgba nyɔ. Non, si au mignon, Ehe. donc il a bon gars, Ewa. je suis d'accord. Eye na be ame ɖewo la zã anɔ si vɔa la te gblẽ le wɔn tse gɔme anɔ si ko zã anɔ si gbegblẽ. D'accord. Amea nyɔnua mu ɖu nu nyuie ɖo. D'accord. Egblẽ anɔ si wa. Donc ne mi zã anɔ sia, ame yi mi dze si mi kpɔ be amea, ebe agbe ale be zã ne ya, eya nyɔ na mi sɔwu be ne nyɔnu ɖe kpekpe mi kpɔe kɔa, na ma anɔ si ma da ɖe ŋkuvi dzia, afɔku le me lo. Je vais être bref. Conférence que moi, Soso et Nuyantiare et Lenti Kola Daron, Anonsi Kola Daron Kouvidia, les plus grands professeurs qui ont assisté, ils m'ont écouté pendant deux heures et demie. Ils ont dit, c'est bon, mais nous ne pouvons pas tenir des discours comme ça C'est parce ça. que nous, nous avons signé des... C'est-à-dire, je suis médecin, je dois respecter. Mais toi, tu es libre de parole. Donc, tu peux parler, tu peux faire ça. On ne va pas te chasser dans son lieu de travail. C'est Donc, ça. moi, conférence à Moko, qu'on va nani le gars pour moi, ce annonce mon couvidia, ils étaient d'accord pour d'annoncer mon couvidia. Voilà, donc, on doit aller très important. Mais, na me de mousin mak bemido, moudou numéro kak, mais, fois laissé, il y a annoncé ou ça me beglea, o ma de mon couvidia. Donc, pour terminer, m'kele pomposo groupe sanguin onti, m'kele B plus coup de Non, mais B. mi tire kapek, oui. Ah, ok. B plus B moins ware. Ne mi fort fois mi gbanu noix de coco rodio. AB plus AB moins. Mi gbadu banane plantain. Do mi amo fojo. Gbenye mano téléphone. Merci beaucoup. Fitia son nom ba na mi redi bi agba se ngo me so we wan. 93 22 45 49. 93 22 45 49. 49. Merci à vous, chers naturopathes et nutritionnistes. Et l'homme à devant derrière la caméra, mise en ordre Olivier Koudjo. Moi, c'est Romo Yeto. Rendez-vous jeudi prochain sur la radio qui mouille le maillot. Au revoir.